Talofa lo tatou atunuu e alo maia se faaopoopoga tala mai Samoa. Ua ioeina e Ieremia 16 moliaga faaleoleo e lima e aofia ai ma le moliaga o le faatamala ua mafua ai ona le iloiloa faila o le mataupu o lo o suesueina i luma o le Faamasinoga. Ua folasia i luma o le Faamasinoga le molimau a Misa Ieremia Sua mai le afioaga o Faiaai i Savaii sa ulufale ma galue i le Matagaluega o Leoleo i le 2005 o lo o ia umia nei le tofiga taailua. Saunoa Ieremia, o le po o le aso 21 o Aperila 2021 sa faigaluega i le Ofisa o Leoleo i Faleata, ae na manava i le itula e 10 o le isi aso na sosoo ai. Na ou alu i lo matou fale, ae ou te le iloa sa i ai se faalavelave na tupu i le vaveao pe tusa o le 1 i le vaveao. Ou te le i ai ni suesuega, e le i faatonuina foi au ou te auai ni suesuega o le faalavelave tau taavale lea na maliu ai Tuau. Na faasolo mai le molimau a Ieremia ma ia taua ai na faamavae ma le Matagaluega o Leoleo ia Iuni 2023 ae matou malaga ma lou toalua ma lau fanau i Amerika Samoa mo sailiga lumanai mo le fanau. Peitai, na faataia au i le taua o lou igoa i le molimau a Samuelu i le polokalame a le tautai ae e faapea na aumai e Samuelu lana telefoni o lo o i ai ata o le faalavelave ma le taavale na maliu ai Tuau. Ou tago loa search i lau telefoni ma ou fai atu lea o le number plate o le taavale a Leala. Faailoa e Ieremia, a o i ai i Amerika Samoa na fesootai atu Fepuleai Faimatasua ma faapea atu e fia talanoa ia te au. Sa tali mai ua lelei. Sa ma talanoa faleaiga ona i ai le matou sootaga faleaiga ma Fepuleai ma Samuelu i le matou aiga i Salelologa. Na malaga atu Fepuleai i Amerika Samoa o le taimi tonu lea na taofia ai Fepuleai i lona faaaogaina o lona tusi folau faale-Malo e malaga ai ae le o se malaga a le Malo. Na piki au ona mateetie lea i Utulei ma faapea mai, toe lava o oe mau loa faanifo o le mea lea e taumafai atu. Na ou fai atu, o le a le uiga o lau tala, ae faapea mai Fepuleai, ou te manao ia e pipii mai le mau lea a Samuelu ma avatu iā oe le telefoni a Samuelu, ma na e faamaonia mai o le taavale a Leala lea na lavea ai Tuau. Na ou fai atu iā Fepuleai, leai, ua uma ona ave lau statement i le Ofisa o Leoleo i Samoa, ma ou talosaga i ai mo se suesuega o nei tuuaiga ua aafia ai lou igoa. Ae toe faapea mai Fepuleai, e le mafai lava ona toe sui lau statement leoleo. Na ou fai atu lea iā Fepuleai, e leai. Na toe alu atu Fepuleai i le isi aso e sosoo ai ma piki au ma o i Leone i le faletalimalo o le Transist Motel. Toe tauanau ai foi au e Fepuleai ia ou tu atu e lagolago le mau a Samuelu. Na ou tali atu e leai. Na tula'i Fepuleai e agai i le fale taele po o le bathroom a le faletalimalo, ae o le avanoa lea na ou vili mai ai loa le Ofisa o Leoleo i Apia e saili mai le numera a le Komesina o le Matagaluega o Leoleo e faailoa mai ai o tuuaiga fafau lea na faasalalau e Samuelu. O le isi aso na sosoo ai na toe alu atu ai Fepuleai, o le faatolu ai lea na alu atu o Fepuleai ma faapea atu, Ieremia, ou te ofo ua ou sau mamao lava, ae te le o tali mai i le mea lea ou te manao ai. Ae alofa mai, aua ne i e tauina se isi le ta talanoaga. Na kolosi le tamaitai loia o Catherine o lo o tulai mo Samuelu ma Sivai ma fesiligia Ieremia pe faapefea ona e le iloa le faalavelave sa tupu, a o lea sa faigaluega i le po na tupu ai le faalavelave. Ae tali Ieremia, ou te le i faigaluega i lena po. Ona toe faapea atu lea o Catherine, o lau mau lea na e fai mai sa e faigaluega i lena po ae manava i le isi aso e sosoo ai i le itula e 10 i le taeao. Ua toe sui lau tali. Na fesili foi Martin pe faapefea ona toe maua lou avanoa e te toe faigaluega ai i leoleo, a o lea na i ai faamaumauga o moliaga. Sao pe a ou faapea atu na toe maua lou avanoa i le Matagaluega o Leoleo ina ua maua mai le lua talanoaga ma Fepuleai. Ae tali Ieremia, leai, sa ou talosaga i le process masani ma toe maua ai lou avanoa. Na toe fesili Martin, na e taua i lau mau na tou o i Amerika Samoa, ae maua loa le lua talanoaga ma Fepuleai, lea ua toe ofa atu e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le avanoa e te toe leoleo ai. Tali Ieremia e leai, na i ai le tulaga na ou tau aafia i Amerika Samoa i le mataupu lava lea. Sa faaulu ai lau tagi i le Ofisa o Leoleo i Amerika Samoa, o le mafuaaga lena o lou toe foi mai. Na fesili Martin, sa tatau la ona e iloa le tala i le faalavelave Auā o lea sa e faigaluega i lea po. Ae tali Ieremia, ou te le i faigaluega i lenā po. Na taofia le tamaitai faamasino o Talasa Saaga atoa le faamasinoga ma fautuaina Ieremia, o lau mau lea i luma o le faamasinoga sa e faigaluega i le po o le aso 21 o Aperila 2021, ae manava i le isi aso e sosoo ai i le 10 taeao. Na tulai le tamaitai loia o Maposua Tani o Toiloa ma faapea atu ia Ieremia o faamaumauga e 5 moliaga e aofia ai ma le moliaga o le leiloa o faila o lenei mataupu. Ae tali Ieremia, ou te ioeina moliaga, ae o moliaga faaleoleo e le o public. O loo teena uma e Ieremia le molimau a Samuelu na avatu le telefoni a Samuelu o loo i ai ata o le faalavelave ia te ia. O loo ia teena foi na te le i talanoa ma Samuelu, ou te le i faapea atu foi o le taavale a Leala lea na lavea ai Ituau. O loo teena foi Ieremia e sesē tuuaiga lea na faia e Samuelu e faapea na aumai ia te au lana telefoni ae le i toe faafoia le telefoni a Samuelu. E toalua tinā ua faalauiloa o le a auai le sailia lea o se tasi na te umiaina le tofi o le itumalo Lotofaga i le faiga palota o loma nei. O le itumalo Lotofaga lea sa tulai mai ai le taitai o le Malo tausi le afioga Fiame Naomi Mataafa. E masani ona tapuvaetasi le faatuatuaga a le itumalo i le afioga Fiame ma taunuu ai le taunuuga e leai se palota a lea itumalo e faatinoina. Peitai ua faamaonia mai faasalalauga ma faalauiloa le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le tauvā ai lea o le afioga Fui Puao Taliilagi pe Fonesemo i le faiga palota mo le tofi o le itumalo o Lotofaga. O le afioga Fui Mapuao e le tau faailoaina le tamalii i lona sao i le tele o Matagaluega a le Malo sa tautua ai, faapea foi isi auaunaga tumaoti i totonu o le atunuu. Ia aofia ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agasootai, sa avea ai ma Ofisa Sili, sa galue foi le Komisi e Pulea Tagata Faigaluega a le Malo le PSC. Sa filifilia foi o se sui o le Komiti o le Faapotopotoga o Eletise po o le EPC Board Member, sa avea ai ma sui o le Komiti Faafoe foi a le Lakapi a Samoa i tausaga ua tuanai. Ae o loo ia umiaina foi se tofiga faaloia i totonu o le atunuu. O le afioga Fiame Naomi Mataafa ua silia ma le 20 tausaga talu ona tautua o se faipule o lona itumalo Lotofaga. Sa faamavae mai o se sui o le Vaega Faaupufai o le Puipuia le Aiatatau o Tagata le HRPP, ae avea ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le palota 2021, na filifilia ai loa e lea pati po o lea Vaega Faaupufai e avea ma Palemia. Seia oo mai le taimi nei, lea ua ia taitaia se isi pati fou ua faaigoaina o le Samoa United Party. E ese mai tamalii tamaitai o loo tausinio e toatasi se alii po o le tofa Fia-ola Lole Iosua o loo aofia ai i lea tausinioga. Ua fesoasoani mai alo ma tama fanau a le afioaga o Apia o lo alaala ma faamautu i atunuu mamao e ala i le faatupeina ma le faatinoina lea o foe o le fautasi a le afioaga o Apia. E foi na maua le saunoaga a si o latou mafaifeau i lenei taeao. E le o le o le agaga na mafua ai ona fai se mea. Ia o le agaga lea o le lotonuu ma tatou foi e pei lava o le Isaraelu e sue lava le faamalama ma tilotilo mai si o tatou nuu ma nai aiga po o a mai, a o i ai se mea o manaomia ai le fesoasoani. Ia ma matou foi la i fafo, pena foi sa outou silafia i fafo ia e moni lava e i ai mea e totogi, ia ae maua lava tupe i aso uma. Iloa foi fuafua ma budget. O tatou i inei, ia e le faigofie. E le mafai la ona aumai sa matou fesoasoani, ia viia le Alii. Ae le uma lava le lotonuu ma le faiaiga. Ia aua a leai se aiga, ia o le a le aoga e ola ai pe a leai se aiga ma le isi nuu. O le tatou faasinomaga lena. 5 miliona le faatupega o le foai a le Malo o Saina o masini e faatino ai galuega a le aufaifaatoaga lea na faapaia i se sauniga aloaia lea na saunoa ai le Taitai o le Malo Tausi, Afioga Fiame Naomi Mataafa. E le toe tau faailoaina le taua o le sao o faatoaga i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O faatoaga ma faigafaiva o le poututoa lea e faamoemoe i ai le atinae o so o se atunuu. O le 97% o aiga i Samoa e faalagolago i faatoaga ma le gataifale mo le soifua manuia i aso uma. O le aumai ai o lenei fesoasoani o masini mai Saina i lalo o lenei poloketi, o se silasila mamao lea o le tatou Malo e ala i le Matagaluega ina ia toe gagau le vao ma atinae o tatou laufanua mo le lumanai manuia. O tatou eleele o lo o i ai le faamanuiaga mo atinaega o faatoaga. Peitai ane, ua faafaigata mo i tatou lona galueaiina ona o le gaoa ma le tele o le maa. O nei masini o le a fesoasoani tele lea i le tapenaina o fanua mo faatoaga ma le aveeseina o maa i so o se tulaga lelei ma talafeagai mo le faafaigofieina o tatou atinae tau faatoaga. O lenei faiga o le a lelei ma maualuga le faaaogaina o laufanua ua lava tapenaina i se taimi uma, i se taimi umi. E le gata i lea, o fanua sa le mafai ona faaaogaina muamua, o le a mafai ona totoina ma atinaeina pe a maea ona aveesea maa ma tapenaina lelei mo faatoaga. Taualuga tatou polokalame o Tala mai Samoa, tatou feiloai i le aso a taeao, faasoifua ia.